Kel stória ki sta skritu ki mi Ora viva pessoal, ora viva, nhos seja benvindu li na kanal. Na intro bu sa ta obi Chiquitin Dji ku tema Nhos Julgan. Si bu ka konxe-l na múzika, sertamenti bu konxe-l na komédia si bu ta sigi Mini Bla. Ya, é di kel joven engrasadu ki nu sa ta fala. Na mundu di múzika, oji el traze-nu es videoclip ki bu pode odja. Nho julga, ma simé nha talentu dja mostra. Nho julga, ma simé na kosta es ta papia. Dja bu sabe, bo ki di kaza, dexa gostu, bata poi bu kumentáriu i bo ki novatu, inskreve na kanal, ativa sininhu pamodi bu sta na novidadi kriolu. Ami um filósofo no, um pensador oh no Ami arquiteto hip hop terra, ma ka sei so ripar Ami é um gênio oh no, 50 cent oh no Ami é futuro hip hop terra, ka sa conta mentira. Pa bo ki ta kurti funaná N teni pa bo Preta Bunita di Xandy. Novu videoclip di es joven dja sta dispunivel na YouTube. Nhos txeka. Txa-m apaixona, N sa xinti filis Emosionadu di odja-l Pamodi é el ki mi dja N kre Ta luta pa el pa el ben ser nha mudjer. Sempri ki fladu nomi Blaka bu ta lembra Homi bunitu nos ki ten, mudjer bunitu nos ki ten. Es artista kabuverdiana dja djunta ku DJ Pilason y traze tema Mundu Ka Bu Kaba. Videoclip dja sta na YouTube. Txeka. Gosi N ta traze nhos un tema ki foi lansadu na ultima simana y ki N kurti bastanti. Sa ta fala nhos di artista Mins Lopes. E ta traze-nu tema There Were Time. E traze-nu es múzika kantadu en inglês y ki ta rilata stória un rilasionamentu, talvês fin del, Uh, nhos odja. We don't even explain the reason why you going. You didn't give my chance to understand in our fight moment. Afrima 2020 dja realiza y dja nu konxe vensidor. Y un di kes vensidor, vensidora é kabuverdiana Soraia Ramos. Soraia Ramos foi premiada komu melhor artista feminina di Áfrika Sentral. Classic, ki ta reprezenta es artista, faze es anúnsiu muitu alegri ta fla ma A Soraia Ramos acaba de ser premiada na categoria de melhor artista feminina de África Central nos Afrima, concorrendo com artistas de renome, com isso tornando-se a primeira artista PALOP a vencer esta categoria. Muito obrigado por terem votado. Soraia Ramos sta di parabéns pa ter labantadu es prémiu pa Cabo Verde. Nu ta deseja-l kontinuason di txeu susésu y di grandis melodias. Djuntu ku Soraia Ramos nes kategoria tanbe staba la Mayra Andrade ki tanbe ta reprezentaba Cabo Verde. Má Soraia foi a eskolhida pa karega es prémiu. Sta di parabéns. Nhos da-l parabéns na komentáriu y nhos partilha ao másimu es vídiu y nu ta konta nun prósimu novidadi kriolu. One love.